No sumangbay ti maudi alawas ti kadatawen, ket celebraran ti Barangay Lumbad Dingras Ilocos Norte, ti Abaling Festival. Adito'y metnukwan, iti pakaysiyangkatan ti Budal Fight, iti mismo nga igid ti kalsada, iti nasao a lugar. Daytoy ket pagtitipunan, dagiti iso amin ang bumarangay, ken adamet, dagiti aggapu, karagiti kapkabangibang a barangay, iti nasao nga ili. Ti Abaling wenno vital worm, ket may sa klase ti insekto, adaytoy ket masarakan iti uneg ti daga, wenno karagiti nalungsot apuon ti kayo, no kasta sumangbay ti Burmans, adaytoy nga insekto, ket iso ti agbalin nga abal-abal. Adaytoy ket agruardamet, iti rugiti panagtutudo, iti nasao a lugar. Tinurong ti JCQ News Team, iti Barangay Lumbad, tapno di kasta ket imatangan, ti panagluto, ti Abaling. Umuna a proseso ket ikaten, dagiti kinnan, dagiti Abaling. Sumaruno ket arasawen. Kalpasan na ket ipaborek iti silyasi, tapno di kasta ket maluto anasayaan. Nung maadaw ton iti panakaipaborek na, ket may prito, aditoy, iti panangilaok tumeten, dagiti ingredients na, aday ti mangitunda, tinasustansya ken naimas, aluto, ti Abaling. Kuna ni punong Barangay Christine Tadena, ket ti panagala ti Abaling, ket seasonal laeng, ken kunana, aday ti maysa a pagkakitaan, dagiti kabaranggayan na, no panawen ti panagaala, ti Abaling. At darigiti agur order a mahilig amangan ti exotic food, aday toy ket maipatulog pay, iti abroad. Mailako ti Abaling ti 500 pesos, iti maysa a kilo. Ti Abaling ket mabaling i-present, tapno di kasta ket haan a maperdi. Yes sir, bale dito tatanada kami ti 7th year mi, dito pinagselebrar dito Abaling Festival. Supposedly dapat 9 kaya lang na-stop dito nagpandemya tayo sir, 2 years din yon. So tatan, ada tayo ti 7th year nan sir. Ti Abaling ngamin apo kapitana, ado ba iti maala diti barangay tayo? When sir, ado sir ti maala iti Barangay Lumbad nga Abaling sir. Kasi ado nalawat ti parte na iti Lumbad sir nga kapanaganen. Iso nga ijay, isot pagalalaan dat Abaling sir. Ada kas na may saysayangkat dito Abaling Festival Budal Fight min, tapos at the same time ket may ikan din ti pamagbiyagan di gito'y tattao. Kasi maila ko da nga nangina di gito'y Abaling no ka sir. So no ada dagiti agorder, adda dagiti maalalatta, kadagiti pagtatalonan tayo. Hang all year round dito panagalan no katabaling sir, seasonal din kumbaga iso na no na dry ti dagan awan maalamon pahirapan en sir. Ginasot dagiti lumugar iti Barangay Lumbad Dingras Ilocos Norte, ken karagiti naggapo iti kabangibang a lugar iti nakibudal fight. Aditoy nga indaulwan ni Dingras Mayor Jeffrey Sagid. Ti main dish tinaso a budal fight ket pritong Abaling. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.